Jadi kalau tauhidnya orang awam, la ilaha illallah dengan maksud la ma'buda bihaqqin illallah. Tauhidnya orang yang ketiga yaitu muqarrabin yang diumpamakan kaya niur la maqsuda illallah. Adapun tauhid yang keempat ini yang sudah sampai ke minyak, makna la ilaha illallah kepada mereka la mawjudah illallah. Nah, orang yang di maqam fana ini walaupun sudah tidak ada duka cita lagi, tapi namun hukumnya pun masih awal lagi. Kalau dibanding makom yang kelima, yaitu makom baqa billah namanya. Nah ini makom baqa billah ini memandang bahwasanya suhudul kasrah fil wahdah, babulik ini zikirnya Allah hu. Nah ini duduknya, Nah ini selain daripada ada duka kita sama sekali, ini sanggup jadi presiden. Nah ini sanggup jadi presiden. Artinya urusan yang berapa banyaknya itu ada mempengaruhi pandangan hatinya. Nah disinilah duduknya ayat Quran, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dzikrillah. Di sini duduknya agak gampang itu ayat sedina. Di mana duduknya nang latul hihi tijaratun wal itu. Lamun kita derajat awam ini, lidah kita menyebut Allah Allah, namun pikiran kita mahaya bang kasana kasitu kasini. Apalagi sembahyang Allah dimuntung ya, pikiran kita lain. Apalagi sembahyang, kasih ke kamari maghribnya, kasih ke kamari buka. Itu nang merasakan kita masing-masing. Urang pada tahu. Nah jadi kalau sudah makam yang keempat ini sudah termasuk mukasyafah, apalagi makam yang kelima, makam baqa billah tadi. Paham? Kalau di Quran makam fana itu wa iyyaka nasta'in di sini. Nya semuanya Tuhan aja sudah nyetok kada terkesah. Ini kalau orang yang makam baqa billah iyyaka na'budu, kembali pulang kepada ibadah, kembali kepada syariat pulang. Nah jadi diumpamakan orang makom fana tadi seperti orang di lautan, dikhawatirkan lamas. Kalau orang makom baqa billah di laut juga, tapi pakai pakai pelampung atau pakai kapal. Pakai kapalnya nang tenang pulang. Artinya kalau sih mau kan ada orang awam kali bilang mau terus. Kapalnya halus dihukum dianggap ke laut, kadalah dia kena gelombang. Nang empat itu tadi diumpamakan seperti artinya sebiji buah niur. Itulah jasidil nang tahu aku bicarakan masalah bahagian makom tauhid itu ada empat. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين امين وكما ان اللب نفيس في نفسه بالاضافه الى القشر وكله المقصود ولكنه لا يخلو عن شوج عصارة بالإضافة إلى الدهن المستخرج منه فكذلك توحيد العقل مقصد عال للسالكين لكنه لا يخلو عن شوج
mulahadatul ghairi wal iltifati ila al-kathrati bil idabati ila man la yushahidu siwal wahidil haqq. Sebagaimana bahwasanya niurnya itu artinya bukan sabutnya, bukan tempurungnya, bukan minyaknya. Si niurnya itu nafisun fi nafsi, memang dirinya itu sangat mahal, sangat bagus. Lamun dibandingkan kepada tempurung, antara tempurung lawan niur bagus mana? Bagus niur. Nah, tetapi walaupun niur itu sudah bagus dibanding lawan tempurung, masih kada sunyi daripada bercampur dengan ampas. Ya kan? Ampas kada niur kada. Nah demikian juga kalau orang tauhidnya sampai di muqarrabin daraja, belum sampai ke angka 4 yaitu makom tanah, masih ada juga lagi si pemandang, si minyak. Nah minyak itu kada ada ampas lagi, sebab hasil dari arahan tadi, ya kan? Nah tapi minyak ini al-mustakhraji minhu, minyak itu keluarnya dari si niur tadi. Nah, misal ini adalah perumpamaan hukum akal. Hukum akal artinya putusan si akal bahwasanya tauhid itu maqsidun alin lisalikin, itu adalah tujuan yang sangat mulia, tapi terhadap orang-orang yang ada keinginan berjalan untuk hampir kepada Allah. Namun orang kada ada keinginan menghampirkan diri kepada Allah, tauhid ini kada menjadi tujuan yang mulia baginya. Paham? Nah, lakinnahu la yakhlu an sawbi mulahadatil ghairi wal iltifat ila al-kathrah. Tetapi tauhid yang ketiga ini nang sudah sampai pada derajat niur tadi, walaupun itu sudah mulia, itu ada kosong dari bercampur, masih tak pandang dirinya lagi. Paham kan? Masih ada merasa diri itu, masih ada lagi. Wal iltifati ilal kathrah, dan masih lagi inya itu hatinya itu menoleh kepada si alam. Ya. Nah, lamun dibandingkan kepada orang-orang yang tauhidnya itu di makom nang keempat, yaitu sama-sama memandang al-wahidil, hanya fa'alun. Jadi kalau tauhidnya orang awam, la ilaha illallah dengan maksud la ma'buda bihaqqin illallah. Tauhidnya orang yang ketiga yaitu muqarrabin yang diumpamakan kaya niur, la maqsuda illallah. Adapun tauhid yang keempat ini yang sudah sampai ke minyak, makna la ilaha illallah kepada mereka la mawjuda illallah. Itulah bagian-bagiannya.
Samunyaan ini sudah takdir kismah ilahiyah, Tuhan yang maulah empat bagian itu sudah. Tinggal lagi orang yang tauhid pertama. Sebab itu dimuntung aja la ilaha illallah, hatinya kada percaya lawan Allah. Memang menyasar di kampung aja nih. Adapun tauhid awam, la ma'budu illallah, tidak ada nabi sing sakitan lagi hati, naikakan lagi sampai kepada minyak ini tadi, yaitu la mawjuda illallah. Nah ini kada ada lagi sakit hati. Lamun orang awam tadi siang malam bilang tak umur saja, bagaru kepala aja. Nah lamun hobinya maksiat sesuai aja hasilnya banyak sakit hati. Cocok. Fa'in ulta, jika ada pertanyaan, kaifa yutasawwaru alla yusyahida illa wahidan wa huwa yushahidu as-samaa'a wal arda wa sa'iril ajsamil mahsusati wa hiya kathiratun fa kaifa yakunu kathiru wahidan fa'lam anna hadhihi ghayatu ulumil mukasyafat. Itu jawabannya. Lamun ada pertanyaan bagaimana masuk akal bahwa manusia ini hanya memandang Tuhan aja, sedangkan langit saling gonolan, bumi saling lebaran, nang lain-lain dari langit bumi saling banyakan, seperti makanannya, minumannya, pakaiannya, bininya, anaknya, rumahnya, dan macam-macamnya. Macam apa ia menyatukan yang banyak ini? Paham kata? Misalnya nang semalam orang mendulang, ya kan? Macam apa orang mendulang ini kada melihat lagi lawan linggangan, kada melihat lagi lawan batu, kada melihat lawan pasir, kada melihat lawan banyu, kada melihat lawan kuya. Tapi yang dilihatnya adalah intan. Padahal linggangan itu ada, di matanya ada, tapi namun di hatinya itu intan. Di mana adanya intan? Di harapan. Karena mengharap intan tadi ada, jadi hatinya itu Pak intan. Walaupun matanya kalinggangan, kabatu sebagainya, orang ini dihukumkan kada melihat lawan linggangan, kada melihat lawan batu dan sebagainya. Hanya yang dilihatnya intan. Tapi intannya kada ada dilihat oleh mata, namun di hatinya mencungkung intan tadi. Ya karena kada ada mencungkung intan di hatinya, tidak akan mendulang itu orang tadi. Oleh sebab itu apabila sudah dapat intan itu, lalu macam-macam mencari jalan, walaupun mengambil hak orang. Jadi jawabannya ini tadi, fa'lam anna hadhihi ghayatu ulumil mukasyafat. Nah, masalah ini kada kawa dijawab lawan lidah. Ini pandangan menyatukan yang banyak ini urusannya kasyaf. Apabila orang belum sampai dibari, ingatkan dibarilah. Apabila belum dibari kasyaf, dibarilah. Artinya bukan diusahai ini. Apabila belum diberi kasyaf, inya mendustakan. Banyak ada masuk akal lalu artinya. Orang-orang makan keempat ini kada masuk akal jadinya. Sebab inya kada diberi ilmu, lamun diberi kasyaf, inya itu selalu meyakinkan, bukan lagi apa ragu-ragu, yakin inya. Nah ini yang disebut syuhudul wahdah fil kafrah. Nah nang dikirnya huwallah, itu dikirnya. Nah itu dikir orang musyahadatul wahdah fil kasrah huwallah, itu dikirnya. Nah
Nah, orang yang di makom fana ini walaupun sudah tidak ada duka cita lagi, tapi namun hukumnya pun masih awal lagi. Kalau dibanding makom yang kelima, yaitu makom baqa billah namanya. Nah, ini makom baqa billah ini memandang bahwasanya suhudul kasrah fil wahdah, babulik nya zikirnya Allah hu. Nah, ini duduknya, itu duduknya. Nah, ini selain daripada duka kita sama sekali, ini sanggup jadi presiden. Ya, ini sanggup jadi presiden. Artinya urusan yang berapa banyaknya itu ada mempengaruhi pandangan hatinya. Nah, disinilah duduknya ayat Quran, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dzikrillah. Di sini duduknya agak gampang itu ayat sedina. Di mana duduknya nang la tulhihim tijaratun wala bay'un. Lamun kita derajat awam ini, lidah kita menyebut Allah Allah, namun pikiran kita mahaya bangun kasana kasitu kasini. Apalagi sembahyang Allah dimuntung ya, pikiran kita lain. Apalagi sembahyang kasih ke kamari maghribnya, kasih ke kamari buka. Itu nang merasakan kita masing-masing. Urang pada tahu. Nah, jadi kalau sudah makam yang keempat ini sudah termasuk mukasyafah, apalagi makam yang kelima, makam baqa billah tadi. Paham? Kalau di Quran makam fana itu wa iyyaka nasta'in di sini. Nya semuanya Tuhan aja sudah nyetok kada terkesah. Ini kalau orang yang makam baqa billah iyyaka na'budu, kembali pulang kepada ibadah, kembali kepada syariat pulang. Nah, jadi diumpamakan orang makom fana tadi seperti orang di lautan, dikhawatirkan lamas. Kalau orang makom baqa billah di laut juga, tapi pakai pakai pelampung atau pakai kapal. Pakai kapalnya nang tenang pulang. Artinya kalau sini mau kan ada orang awam tadi bilang mau terus kapalnya halus dihukum dianggap ke laut kadalah dia kena gelombang siang malam sedih aja cocok lawan gawiannya siang malam maksiat aja. Nah, samunyaannya itu sudah Tuhan yang ampun gawian dan seluruhnya itu ibadullah, hamba Allah aja berkata. Nah, di sini andaknya ada nang artinya Abdul Hadi, ada nang Abdul Mubil. Mubilun nama Tuhan, Hadi nama Tuhan. Ada Abdul Hadi yaitu orang nang tadi siapa? Orang mukmin nang awam, orang nang makom muqarrabin, orang nang makom fana, orang nang makom baqa. Ini ngarannya Abdul Hadi. Adapun munafik itu Abdul Mudil. Wa may yudlilillah fala hadiyalah, di situ duduk munafik. Fala hadiyalah. Habis sudah. Jadi wa asraru hadzal ilmi la yajuzu an tusara atau tusattara fi kitabin. Nah, masalah ilmu mukasyafah ini haram ditulis di kertas. Kalau ditulis nang kaya durian tala rasanya itu kaulah ditulis di kertas rasanya
kan rasa manis lamak ya, kalau lah durian kan lamak manis ya kan, rasa susu ada juga harumnya ya kan. Itu karena kalau ditulis rasanya itu nang tawa mengetahuinya orang-orang memakan. Lamun orang melihat bener aja nya kan tahu, apalagi mengesahkan bener aja, tukang kesah bener aja. Lamun nang sudah merasai walau kada bisa berkesah tapi merasai, nah ini yakin banget bahwa durian itu memang enak. Faqad qala al-arifun ibsa usulul billah kufrun. Nah disinilah perkataan orang arif billah, membuka rahasia ketuhanan itu menyebabkan kekafiran. Jadi kalau ditulis ini ilmu, kalau ditulis kada kawan. Oleh sebab itu semalam kada kau dipender, nang kawa dipender jalannya aja, yaitu nang sunat digawe sasudah selesai nang wajib. Itu aja, tinggal lagi setelannya niat, itu aja. Lamun mengerja nang wajib serta nang sunat niatannya makhluk, maka sampainya kepada makhluk. Misalnya orang mengerjakan wajib lawan nang sunat, niatannya supaya jangan masuk neraka. Kan tujuannya takutan lawan neraka. Hendak masuk surga, tujuannya apa? Surga. Nah sampainya pasti tujuan. Nah, pahamlah. Lamun niatannya misalnya mau mengerjakan wajib lawan sunat, hendak dapat pangkat di dunia sini jadi presiden itu aja ya kan, di Bali juga dapat juga ini itu. Nah, lamun niatnya itu Allah, kada ada yang lain-lain tadi surga kada, itu ini kada, Allah di Bali juga Allah. Paman kanat hijratuhu ila dunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Aman kanat niyatuhu ila Allah wa rasulih wa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Habis. Itu jawabannya. Jadi sejalannya diniat aja lagi. Orang awam ini mengerjakan wajib nang sunat, niatannya itu supaya taqarrub kepada Allah, dapat taqarrub dengan Tuhan. Sejalannya di sini aja. Siang malam puluhan tahun orang awam pada naik kelas, kenapa? Sebab niatnya lupas. Niatnya lupas kalau mau naik kelasnya. Nah, jadi oleh sebab itu pasang niat pada dulu. Niat itu dipasang lebih dulu. Kita itu kan sebelum belayar mesti ada dulu punya tujuan, iya kan? Iya kan? Selama belum mantap itu ngarannya ragu-ragu. Tahu lagi ulun aja ke Jakarta, ke Surabaya, kada tahu lagi. Itu mantap ngarannya haim, belum punya tujuan. Kalau sudah mantap tujuannya Jakarta, maka kada batahan di Surabaya. Walaupun di Surabaya itu keramaiannya luar biasa. Paham kan? Tapi nya sudah tahu tujuannya lain ini. Nya kan mau terpengaruh lawan tujuan lawan apa? Lawan lain. Sebab tujuannya lain pada itu. Kayak apa aja kada hendak tertahan di tengah jalan. Nah, jadi kalau kawan ditetapkan masalah yang ini ternyata bukan minta. Kalau pembicaraan kita orang-orang yang sudah makam fana kadang melihat lagi yang lain, hanya Allah aja dilihatnya. Di aja maka banyak mana, maka inya berbini aja, maka inya bisi anak aja, maka inya makan minum aja, maka inya berpandar juga, maka inya terima tamu aja dan sebagainya. Di maka
pandangannya Tuhan semuanya di mapa itu, sedangkan tamu itu lain pada Tuhan, bini lain pada Tuhan, anak lain pada Tuhan, macam apa jalan. Nah, ini sebenarnya Jasidin ada kalau dijawab belum untung, kalau ditulis di kertas. Ini jawabannya malam yaduk, lam yadri, siapa kada merasa, pasti ini itu pada tahu. Nang pada tahun ini nang selalu mendustakan. Ya kan? Wal jahilu li ahli ilmi a'da'u. Al-mar'u aduun ma jahila. Ada kita ini walaupun kadang merasa, tapi yu'minuna bil ghaibi, percaya dengan kita kadang melihat, percaya dengan barang yang kita kadang mengetahuinya, ya kan? Jadi kita tetap percaya ada yang kayak itu orangnya, cuma kita belum sampai ke makom situ. Mintu aja. Habis sudah. Summa huwa ghairu muta'alliqin bi ilmil muamalah. Kemudian ini ilmu kada ada hubungan lalu dengan ilmu syariat. Nah ini sudah, ini lain pada syariat, ini sudah. Ya kan? Ya kan? Nah, ini yang terjadi, ya kan? Yang terjadi nih artinya yang kayak itu. Ini sudah lain dari muamalah nih, lain pada syariat sudah ditulangin lain sudah. Jadi kalau kamu nang seikung ini bepandar syariat, nang sikung ini bepandar hakikat, kada bisa terdapat, kada bisa tersampuk. Lamun ahli hakikat sama-sama ahli hakikat, sama-sama bangme sama laginya, artinya sama dia paham. Nang memakan durian lah, nang memakan juga duduk bakawan kami ya. Tapi kalau nang mendengar kabar aja, atau melihat orang memakan, atau mendengar kicapnya, mendengar pendirnya orang bunyi kenyamanan, ini yang daur. Naam zikru ma yaksiru surat istib'adika itu mungkin. Nah, ada nang tawa ditulis, yaitu sesuatu nang mengalahkan akan kekuatan mengingkarkan kita akan ilmu ini. Nah, kalau orang mengingkarkan ilmu ini, kawa ditolak. Cara menolaknya itu, nah ini yang kawan ditulis. Nah ini. Wahuwa namanya. Anna syai'a qad yakunu kathiran binaw'in musyahadatin wa'tibarin. Wa yakunu wahidan binaw'in akhara minal musyahadah wa'tibari. Bahwa sesuatu benda itu bisa dijadikan banyak karena pandangan kita juga banyak, dan bisa juga sesuatu itu dipandang satu karena pandangan kita juga memang satu, iya kan? Iya kan? Nah ini lalu masih sebelum juga lagi kita pangertin itu warada tama'anal insana kafirun, ini latu kita ila ruhihi wa jasadihi wa atrofihi wa uruqihi wa idhamihi wa asyaihi wa huwa bi'tibarin akhara wa musyahadatin ukhra wahidun idh naqulu innahu insanun wahidun. Misalnya seseorang manusia, seikung manusia, itu bisa kita badahakan manusia itu banyak. Kenapa? Lamun kita pecah-pecah, manusia itu pertama roh, nang kedua awal, nang ketiga pulang jari-jarinya, nang ketiga urat-uratnya, nang keempat tulang-tulangnya, nang kelima ucus-ucusnya. Lalu banyak ya jadinya
Iya kan? Hah? Lamun dipecah itu jadi banyak. Tapi lamun disambat ngarannya bahasa Arab insanun. Insanun itu mufrad ka jamak. Nah, mufrad itu ngejolenya. Lamun kita memikirkan sakalian paparutannya, uratnya sakalian macam lalu jadi banyak jadinya. Tapi lamun kita kada memikirkan itu, kita memandang kepala baca batis, nah pengarangnya saikong maka itu tah. Itu jawabannya. Nah inggan situ aja nang awal. Sidin mengumpamakan ini kepada manusia karena manusia ini adalah pembagus daripada segala makhluk. Ahsani takwim, manusia ini paling bagus, pahamlah. Kebagusannya manusia ini macam-macam. Nang nyata aja dulu misalnya di kacamatai, di bajui, di salawari, manusia ini bagus kada. Coba kambing, layan sudah. Itu nang nyata aja. Apalagi manusia ini Tuhan menciptakan sebagaimana ujar sidin jiwa wastana'tuka li nafsi. Ujar sidin jiwa ada di ayat lain lagi wa fi anfusikum, kembali kepada manusia, afala tubsiruni. Ujar Tuhan. Ujar Tuhan. Nah ini dengan ayat Qur'annya aja lah kita maknai, mungkin balon wadahnya juga lain, majelisnya juga ini. Mungkin situ tak. Ini pun termasuk juga intisari daripada manusia dijadikan manusia. Tak nang ahsani takwim itu nah bintangannya di mana masing-masing memahami. Sampai-sampai man arafa nafsah dapat apa rabbah itu luar biasa itu. Daripada insan ini memang mulia memang bagus manusia ini. Habis sudah. Fahuwa bil idhofah ilal insaniyah wahidun. Maka si manusia kalau kita pandang ikungannya maka itu cuma satu. Tapi kalau kita pandang juzuknya, nah sebelah tangan aja sudah berapa jari? 5. Iya tak? Bulunya pulang sebelah tangan berapa? Kalau kau itu bulu tangan. Nah itu tadi. Jadi bisa dipadahkan banyak manusia ini, bisa dipadahkan satu aja. Nah itu keserah lawan ibarat aja. Nah itu tadi. Walhasil kembali kepada nang itu aja sudah. Gawi nang wajib, tujuannya takarrub kepada Allah. Kemudian yang sunat serta puasa tujuannya takarrub kepada Allah juga. Nah itu aja karena itu aja lawan kita nang awam ini tadi seumur hidup kita ini. Apalagi wa kam min syakhsin yusahidu insanan wa la yaquru bi balihi kasratu am'ahi wa uruqi wa atrafi. Banyak kalau manusia tah nang melihat orang lain kada kali hati lagi lawan paparutannya, lawan urat-uratnya, lawan jari-jarinya. Ada kalau artinya waktu matanya melihat manusia kada terpikir paparutan dan sebagainya kepada ya kan? Nah, ada yang terpikirkan pakaian sidin aja
Ya Allah. Jadi kalau kita pikirkan muhasirin, pakaian kerjanya memang itibarnya kayak itu. Artinya uja orang lain itu terserah parihatinnya aja dah. Kemana parihatinnya? Nah kasitulah makomnya. Disitulah makomnya. Minta. Wal farqu bainahuma, ya kan? Wa tafsilu ruhi wa jasi wal ardi wal farqu bainahuma annama fi halatil istighraq wal istihtar bi mustaghriqun bi wahidin laysa fi tafriqun. Ringkasnya waktunya itu bulat perhatian kepada ikungannya, tidak lagi lah ia memikirkan kepada juzuk-juzuknya. Minta kisahnya. Ujar bahasa di dalam kurang bahari di waktu lamas kada melihat lagi lawan langit dan bumi, hanya yang dilihatnya banyu aja. Andai kata juga yang lain dari banyu dilihatnya yaitu air. Itu orang bahari mengumpamakan iwak di dalam banyu, yang dilihatnya ma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitul banyu. Itu ujar iwak. Ini orang lamas, orang karang di lautan banyu. Kada ada dilihatnya kecuali banyu. Habis ya. Lamun si iwak itu jadi rote masuk di lautan banyu, hancur rote tadi. Sehingga tidak mewujud lagi rote kecuali banyu yang mewujud. Nah itu permisalan. Iwak tadi ada aja badannya, tapi namun inya itu merasa badannya ini diliputi oleh banyu. Tapi lamun rote inya pada melihat lagi dan awaknya karena hancur. Itulah permisalan tanah dan bapak. Kadang gampang Allah Ta'ala bersifat sempurna, bisi segala macam sesuatu. Ini kelasnya manusia aja nah, 5 kelas manusianya. Ada nang munafik, ada nang beriman, ada nang muqarrabin, ada nang panah, ada nang bapak. Kesempurnaan Allah itu, lawan kekayaannya, artinya Tuhan itu luar biasa. Sayang mata kita ini kada boleh melihat Tuhan di dunia sini, kada boleh. Kenapa jadi kada boleh? Supaya rindunya. Biasa manusia apabila mendengar kabar ada yang paling cantik, tapi inya belum melihat, nengaran inya tuh hatinya itu tergugah, hendak inya melihat. Sesudah hendak pada melihat, datang sesuruhan, ujar sesuruhan nang dirinduinya. Lah nyawa apabila hendak melihat syaratnya sebutin aja, mati dulu. Mun belum mati kata kawa, jadi inya itu nengaran mati itu hobinya. Ia yang disuruh berperang itu kurma dimuntung dilapas. Waktu mendengar Rasulullah melepaskan cara dengan kata al-jannah tahta bulalis suyuf. Surga itu di bawah naungan pedangnya musuh. Maka belum cek sahabat walaupun tangan 10 yang di bawah. Karena melihat artinya apa? Jujurannya berdapat Tuhan itu mati. Namun belum mati kada bisa. Kecuali orang di dunia ini satu orang aja. Nang baluman lagi mati sudah melihat Tuhan. Sayyidina Muhammadun sallallahu alaihi wasallam pada di waktu Mi'raj disebutkan dalam kitab Jawharul Tauhid, wa minhu ayyun darabil absari lakin bila qaitin walam isari lil mu'minina id bijaiz uliqat hadha walil mukhtar dunya sabatat.
Bagi mukhtar aja nang dalam dunia ini nang melihat, artinya Rasulullah aja. Oleh sebab itu tidak ada orang makrifat nang malabihi dari makrifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa itu ada melihat lawan Tuhan, cuma mendengar kalamnya nang kalau baru bersuara aja, itu aja. Kalau Rasulullah kedua-duanya melihat iya, mendengar kalamnya pun juga. Nah, jadi Rasulullah afdalul khalqi, paling harap dari seluruh makhluk. Kalau Nabi Musa lan tarani, saumuran nyawa di dunia sini kada kawan nyawa nang melihat benda. Lamun masih nyawa kada kawan melihat benda. Limbahnya lan kada. Tak tanah itu ya kalau nyawa, lamun masih nyawa ada melihat benda. Sebab nyawa itu nang menghalangi, si nyawa itu nang menghalanginya. Lantaran walakin indur ilal jabal fa in istaqarra fa sawfa makanahu fa sawfa tarani. Lamun nyawa hendak dia lihat gunung itu nah. Apabila gunung itu ada, nyawa kawa melihat benda. Tapi lamun gunung itu pada lagi, nah bisa salah. Lalu falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka. Tatkala Tuhan tajalli kepada gunung, hancur gunung tadi. Nabi Musa limbahnya melihat hancur gunung, wa kharra Musa sahiqa. Nabi Musa mendagui rabah koma. Nah, bahasa dokter ini koma artinya siup, kadang mati kada. Tapi kalau Rasulullah ada siup-siupan. Nah, itu ujar Rasulullah dan Jibril, yuk kita naikkan ke makam sini. Ya Jibril, maaf, aku apabila naik ke makam nang nenek sebutin ini lagi, hancur saya. Hancur saya. Ujar Nabi Muhammad, mintu dulu. Purunnya juga kita nih mulai di rumah sama-sama berjalan. Sampai kamari ikan meninggal purunnya pang. Ujar Jibril, lamun ulun umpat jua naik, ulun hancur. Bujur juga Nabi mengatas kawal hancur-hancur. Mbah ikan di mapa aja aku menunggu aja di sini. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Jadi Jibril menghadami aja di tempat Jibril juga. Rasulullah naik ke mustawa. Allah Ta'ala tajalli, maka Rasulullah melihat dan mendengar. Rasulullah yang di mustawa, jangan dipadakan Tuhan yang di sana. Allah itu baca Mi'raj, Allah Ta'ala jangan menunggu Nabi Muhammad di mustawa. Berarti menunggu itu kan artinya Tuhan duduk di mustawa, artinya iya kada. Nah, matinya hati-hati itu hendak berpandar masalah ini, hati-hati itu. Jadi itu hikmahnya, jadi kita ini kada dibukakan hijab di dunia sini, mata kita melihat Tuhan supaya rindu. Caranya rindu macam apa lurungnya? Ingat akan yang nyaman-nyaman naja. Dan yang nyaman-nyaman itu siapa yang mengirim? Kada lain dari Sidin. Lantaran kita itu memandang kiriman Sidin terus, hati kita itu selalu rindu, hendak mana melihat kawan si pengirimnya ini, si pengirim yang nyaman-nyaman nih. Jadi dilarang keras kita itu mengingatkan nang sakit itu jangan dipikirkan, jangan diingatkan. Nang diingatkan nang nyaman-nyaman aja supaya hati rindu. Nah, supaya hati rindu. Itu pemedernya juga. Karena masing-masing aja di situ kita masing-masing aja mongot lagi. Masing-masing aja mongot lagi berpikir tuh masing-masing aja lagi.
Jadi apalagi tadi istighraq atau istihkar sama aja, ya kan? Artinya lamas juga kan. Mustaghrikun bi wahidin laysa fi tafriqun habis. Wa ka'annahu fi ainil jam'i. Nah itu ngarannya orang itu ainil jam'i. Ujar kita ngarannya itu di dalam maqam jamak. Nah ini maqam jamak ini bahasa istilah orang ahli tasawuf. Maqam jam'i ngarannya itu tadi. Itu yaitu maqam fana. Fana iya juga, jam'i iya juga, mahwun iya juga. Nah itu ngarannya istilah iya juga, itu semuanya istilah aja. Namun maknanya semuanya fana. Adapun maqam baqa itu disebut maqam parqi. Wa ka'annahu fi ainil jam'i wal multaqi ya kan wal multaqitu ila al kasrati tafriqatin. Itu bahasa aja ulang. Fi ainil jam'i habis titik juga. Orang yang masih memandang kepada yang banyak itu ngarannya maqam parqi ngarannya, ya kan? Maqam parqi. Ya kan bahasa kitanya parqi itu kan maqam bercerai-berai. Ya kalau nah oleh sebab itu lalu ngalih nyanang diurus kebanyakan. Kita berjalan ke pasar, duit di kontong. Apabila banyak yang dilihat, duit yang di kontong ini banyak kada unanya. Nyaran kalian melihat lalu hendak nukar, melihat ini hendak pulang, habis kontong. Gara-gara kebanyakan yang dipikirkan, jadinya sedih jadinya. Kalau pikiran orang itu pada banyak, seperti yang ini, memandang Tuhan aja seperti itu aja gawiannya, saya sudah. Istilah bawaan itu sambutinannya yang dibawa enteng kada. Nah pas saja. Oleh sebab itu maqam parqi ini berat. Doanya orang maqam parqi wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Hamba dia apa lagi? Fakadzalika kullu ma fil wujud minal khaliq. Ya kan? Samunyaan alam ini kalau kita pandang sumbernya dari yang satu. Yang satu. Sumbernya itu tadi. Wal makhluqu iktibaratun musyahadatun katsiratun mukhalifah. Lamun kita memikirkan makhluk, disinilah pecah pikiran kita. Kebanyakan urusan kita. Nah, habis sudah. Bahwa bi'timarin wahidin minal itibarat wahidun wa bi'tibaratin ukhra siwahu kasirun wa ba'daha asyaddu kasratan min ba'din. Habis. Wa misalu al-insan wa in kana la yutabiqul gharaba walakinnahu yunabbihu bil jumlah ala kaifiyati masiril kasrah fi hukmil musyahadah wa wa yastabin bihadzal kalam tarkul inkar wal juhud bi maqamin lam tablughu. Jadi kalau sudah dimisalkan kayak itu tadi, yaitu misalnya seorang manusia, kalau kita kadang melihat bulunya, kadang melihat tangannya, batisnya, maka pandangan kita satu ngarannya, ya kan? Nah itu terima kadang oleh akal. Nah kalau sudah paham nang itu, niscaya kita kadang mengingkarkan lagi bagi satu makom yaitu fana, nang kita belum sampai ke sana. Nya biasa orang yang belum sampai ke makom situ mengingkarkan supaya jangan kita ini
juhud, jangan mengingkarkan ke makom yang ini, yang diulahkanlah misalnya. Itu benar aja. Habis wa nu'minu, dan kita wajib percaya bihi dengan makom itu. Imana tasdiqin fayakunu laka min haitsu innaka mu'minun bihadzal tauhid nasibun. Lamun kita mempercayai makom ini walau kita belum sampai, maka kita dimasukkan di golongan orang situ juga. Nah, minta kisahnya, pahamlah. Sebelum mempercayai orang yang punya makom ini, inya cinta lawan orang itu. Almar'u ma'aman ahab, itu dalilnya. Jadi ujarnya orang-orang yang itu, at-tasdiq bi ilmina hada wilayatun sughra. Walau pada sampai ke makom situ, tapi kita percaya orang makom itu diberi sudah kawalian, tapi wali nang halus saja. Barang aja. Iya, timbang-timbang luput lalu. Wa illam yakun ma amanta bihi sifatak, walaupun yang kita percaya itu belum lagi kita rasainya. Kama annaka idza amanta bin nubuwah illam takun nabiyyan. Misalnya aja kita itu percaya lawan nabi walaupun kita itu bukan nabi. Nah, itu. Kan nubuwah itu kan pangkat kada. Kita kan sampai ke situ, iya kalau tapi kita percaya. Lalu siapa cinta lawan nabi bakawan lawan nabi. Man ahabbani kana ma'i, di mana fil jannah. Ada gampangan sidina kadinya nang fil jannah, kadinya gampangan. Wa in kana laka nasibun minhu bi qadri quwwati imanika. Nah, tapi ikam dapat jasilin sebagian juga karena iman ikam tadi ada, tapi kada sama mengiring kekuatan imannya juga. Walhasil apabila kita ada sampai ke satu makom itu ada benarnya, maka kita wajib percaya lawan itu walaupun kita belum sampai ke sana. Wa hadhihi al-musyahadah allati lam yadhhar fiha illa al-wahidul haqq taratan tadum wa taratan tatla'u qalbal khatib. Tetapi makom pana ini adalah seperti kilat menyambar. Artinya orang makom pana itu ada balawasan. Munnya balawasan kalau sembahyang lalu nya satu umat aja itu, satu umat bebanara. Kalam fil basar au huwa aqrab. Itu Qur'annya. Wa huwa al-aksar, nah yaitu nang karbal khatibnya, ya kan. Wa dawam nadirul azizul, lamun sampai sehari semalaman pana itu jersidin kada terjadi. Wa ila hadza asar al-Husain ibnu Mansur al-Allaj ay surah al-Khawwas Ibrahim yadur fi asbar faqala fima idza anta faqala adur fil asbar li usahhiha halati fi tawakkul wa qad kana min mutawakkilin. Nah ini pahamlah orang dahulu berjalan di pasar kuliling ditakun nilai tawar kan apa itu kuliling di pasar, arti kuliling di pasar itu badagang, artinya berdagang. Jadi ujar sinang bakuliling di pasar ini padahal orangnya ahli tawakal benar. Kenapa jadi berdagang? Aku hendak membujurakan, menyempurnakan tawakal. Artinya tawakal itu pada sempurna lamun kada bisa disertai usaha ikhtiar. Orang hendak masuk surga ada sembahyang, cocoklah ikhtiarnya. Kalau cocok ikhtiarnya nah itu tadi. Kemudian apa lagi? Faqala bima idza anta faqala abu fil asfal li usahhiha halati bi tawakkul wa qad kana mutawakkilin. Faqala Husain qad afdayna umraka fi umrani batini. Lamun mintu artinya ikam itu ngarannya menghabiskan waktu untuk menjaga hati ikam. Fa'inal fana fit tauhid, maka aku nak batakun di manakah makom fana fit tauhidmu?
Faka'annal Khawas kana fi tasil maqam tsalis fi tauhid. Seakan-akan artinya Ibrahim Khawas ini artinya apa? Artinya membicarakan masalah tauhid yang Khawas yang di atas itu. Tatala baru bil maqamir rabi bagi maqamatul muwahhidin at-tauhid al-sabil ijma'. Nah, nang empat itu tadi diumpamakan seperti artinya sebiji buah niur. Itulah jasidin nang tahu aku bicarakan masalah bahagian makom tauhid itu ada empat. Summa qala fa in qulta, situ aja mudah-mudahan kita diberi Allah Ta'ala selamat batin kita dan zahir kita. Al-Fatihah. Amar rabi'u fala yajuzul khawdu fi bayani. Adapun tauhid yang keempat, yaitu tauhid siddiqin, yaitu la mawjuda illallah, itu sama sekali tidak boleh dibicarakan. Walaysa tawakkul aidan mabniyan alaihi, dan tawakal bukan dibangun di atas tauhid yang keempat itu tadi. Bal yahsulu halut tawakkuli bitauhidits tsalis, akan tetapi dapatnya sifat tawakal di hati itu melewat tauhid muqarrabin, yaitu tauhid yang ketiga, yang diumpamakan seperti nyur yang di dalam, bukan tempurung, bukan sabut, dan bukan minyak. Jadi di tauhid yang ketiga di sinilah terbinanya tawakal. Apabila orang tauhidnya sampai ke derajat yang ketiga, baru dia dapat tawakal. Kalau belum tauhidnya sampai ke derajat yang ketiga, tawakal itu cuma di pembicaraan belaka. Jadi kalau orang awam masih belum lagi tauhidnya itu mempunyai pondasi. Ada tawakalnya itu ada, tapi pondasinya kada ada. Jadi orang awam itu tawakalnya ada juga karena ia beriman, cuma ada bisi pondasi. Adapun orang-orang muqarrabin, nah di sini tawakalnya ini ada mempunyai pondasi, jadi kuat. Nah, jadi untuk mencapai derajat kepada yang ketiga ini, orang awam itu mesti memperbanyak amal-amal dan sunat-sunat dengan tujuan semata-mata taqarrub kepada Allah. Jangan ada tujuan surga, jangan ada takut neraka, apalagi menuntut pangkat kedudukan serta tiap bulan dapat gaji sekian dan sebagainya. Tidak ada urusan itu. Tidak ada urusan itu. Jadi amal yang wajib dilaksanakan, kemudian yang sunat diperbanyak dengan tujuan lillahi ta'ala, tidak ada yang lain. Dengan demikian dia dinaikkan tauhidnya ke tauhid muqarrabin. Maka tawakalnya punya pondasi lalu kuat. Kalau tidak, tawakalnya itu kada berpondasi. Tiap-tiap bangunan kada ada pondasinya, mudah rubuhnya. Sikap rabahnya kada kuat artinya. Walau ada juga bangunan itu. Apalagi di zaman yang akhir ini, mahajatatan pondasi ini kuat. Zaman akhir ini sama dengan tanah nang lembek.
tiap-tiap bangunan menghajatakan cakar ayam yang sangat kuat sama sekali cakar ayamnya itu. Kalau ada pakai cakar ayam yang kuat, itu pondasinya tiang tadi bergoyang. Sedangkan pikiran kita di akhir zaman ini banyak, urusan kita di akhir zaman bertambah. Mulai kita memikirkan diri kita, kemudian ini, kemudian anak, kemudian cucu, kemudian buyut, kemudian kulawan lain. Semuanya itu tertujuk di pikiran kita. Ini namun pada kuat pondasi tawakalnya, bahaya ini. Bahaya. Jadi harus pondasinya ini diperkuat pada zaman akhir ini. Tambah lewat zaman, tambah diperkuat pondasi. Jalannya memperkuat pondasi tadi yaitu dengan mengerjakan wajib, kemudian nang sunat banyak-banyak. Terutama nang sunat ini nang barat lawan nafsu, yaitu mengeluarkan harta bersedekah dan bangun malam beribadat. Nang dua ini sulit benar dan nafsu. Nah ini nang kita paksakan ini, supaya hati kita itu suka mengeluarkan sedekah dan supaya malam itu bangun beribadah, dipaksa. Niatnya ibadah dan wajib yang sunat bukan hendak surga, apalagi hendak pujian di dalam dunia aja. Surga aja ada dituju. Bukan takut akan neraka, apalagi takut celaan makian orang, takut terpacul pangkat, apalagi. Jadi niatnya ini aja lagi. Apabila niatnya itu bujur karena Allah Ta'ala, maka tauhidnya dinaikkan dari awam kepada si muqarrabin. Nah disinilah dia oleh fondasi atas tawakalnya. Tawakalnya itu kuat. Jadi urusan-urusan itu tambah banyak, tapi namun menghadapinya tegar karena tawakalnya itu kuat. Ini urusan kita tiap hari ada berkurang, bertambah terus. Ya kadang-kadang ini bukan bini kita, bukan anak kita, bukan cucu kita, cuma bubuhan bini. Terpaksa kita juga mengurus, punya kematian kenapa? Nah ini kan pikiran ya kita juga mengurusnya. Lamun tawakalnya kada kuat, bahaya ya. Orang awamnya bahaya banget. Orang awam tawakalnya kada berpondasi, lamun urusannya banyak bahaya. Nah apa bahayanya? Maksiat saling banyakkan digawinya, iman akan terpacul waktu akhir husnul, waktu akhir umurnya itu tadi. Ini bahayanya. Jadi jangan pina guring kapak, guring belayung, jangan pina senang-senang. Orang awam ini jangan pina ketawa-ketawa lapang-lapang. Hati-hati kalau pina tawakal itu kan dirabah karena ada bisi pondasi lagi. Orang awam ini hobinya maksiat, hobinya omong, hobinya ngobrol. Coba ya kamu baca Quran sejam. Baca Quran dengan ngobrol berapa pokoknya sejam, 4 juz. Ya. Sebab seperempat jam itu sejuz daripada ngobrol. Apalagi bakal kawanan dengannya, nah bakal kawanan, apalagi sampai nang minum-minuman itu betul-betul itu. Apalagi nang raun, bersepeda motor raun, nanda kamarian disukan raun. Coba bawa baca Quran. Atau baca sembahyang, bawa sembahyang sunat, bawa membuka Alkitab, bawa baca selawat. Pokoknya selama martabat kita masih awam, hobi kita itu maksiat. Dan tawakal kita walaupun tapi kada berpondasi, mudah runtuhnya. Dan akan mengakibatkan su'ul khatimah, mati kada membawa iman. Na'udzubillah.
Wa amal awwal wan nifaq fawadihun. Adapun tauhid orang munafik yaitu hanya di lidahnya aja la ilaha illallah, namun hatinya kada mempercayai akan adanya Allah. Itu nampak aja sudah, artinya kada ada urusan tawakal sama sekali. Wa amma tsani, adapun orang awam, tawakal orang awam, wa huwa al-i'tiqad, yaitu i'tiqad benar aja. I'tiqad benar aja artinya la ilaha illallah diartikan la ma'buda illallah. Inya itu meyakinakan di hatinya bahwa aku mempunyai Tuhan namanya Allah. Hingga situ aja i'tiqadnya. Bahwa mawjudun fi umumil muslimin. Nah, ini setiap orang yang membaca dua kalimat syahadat ada mengandung ini. Matinya orang awam kali. Wa tariqu ta'kidihi. Adapun jalan untuk memperkokohnya tauhid awam ini bil kalam, dengan belajar ilmu sifat 20. Nah, ini belajar ilmu sifat 20. Jadi orang awam ini setelah inya membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah serta meyakinkan arti daripada dua kalimat syahadat ini, inya mengaji sifat 20. Malam sifat 20 nang dikaji, siang sifat 20 nang dikaji. Lamun malam naho, siang sorot. Lupa sudah, kasihan ya, orang awam mah kasihan. Jadi hendaknya guru-guru yang mengajar di kampung-kampung, baik di langgar, di masjid ataupun di rumah, hendaklah sifat 20 itu nang dibacakan lawan masyarakat, terutama orang di rumahnya sendiri. Ini kada terdengar lagi orang membaca sifat 20 nang berdalil itu, kada terdengar lagi. Nang terdengar itu kuliah tinggi, nang terdengar itu majalah, pidato, darah asitu bulik kenapa nang nyobaca naho, darah asitu bulik kenapa nang dibaca sorot, darah ulu darah kenapa dibaca mantik, darah ulu darah kenapa dibaca balago, darah ulu darah kenapa dibaca ini. Masalah sifat 20 ada baca. Sudah tentu guru-guru ini mesti artinya meher benar sifat 20. Namun kalau meher ini mah pernah melajari orang. Supaya seawam-awam ini, orang awam kalau kita hadapi ini kan orang awam, supaya ini pondasinya tawakal ini ada. Dengan jalan ilmu kalam ini, ilmu tauhid ini, sifat 20 ini dibulik-buliki, wujud ya wujud juga, tapi dibulik-buliki supaya mantap ujur-ujur. Apalagi lamun bicara masalah pahala, ya kan? Kita membuliki sekali pahala dapat, dua kali dibulik pahala dapat. Ini namun mau unting pahala, iya kan? Apabila lancak ditakrir itu menjadi subut, apabila lancak diolah jadinya tetap. Wujud artinya ada, mustahil tiada dalilnya Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Amalannya yaitu jangan banyak lupa lagi dengan Tuhan. Baik utak kita sibuk dengan zikir, hati sibuk dengan zikir, muntung sibuk dengan bacaan. Maka itu caranya pengamalannya. Awal sudah ini kan apa?
Macam apa supaya awal melaksanakan nang ini? Satu aja jalannya, jangan katuju baka kawanan bagaul. Itu aja. Kalau masih hobinya baka kawalan, ada akan ta'amalakan tujuan wujud. Wujud itu dikaji tujuannya supaya kita banyak-banyak mengingat Allah. Jalannya dengan kita itu memutuskan hubungan pergaulan ini tadi. Wujud. Coba lihat perhatian baca Quran, datang orang mengetok, kalau kan baca Quran lagi. Nah, itu buktinya. Jadi mesti dalam kitab karangan Syekh Abdul Qadir Mandele, caranya itu tidak ada jalan lain kecuali menyendiri dan berdiam di sini. Artinya menyendiri itu ya menyorong. Arti berdiam itu sewaktu-waktu kita bakal sembahyang berjamaah, bakal rubut orang, waktu mengajian bakal rubut orang, waktu saluan bakal rubut. Tapi waktu bakal rubut itu jangan banyak bapander. Minta artinya lain dari itu tidak ada jalannya. Percuma maju wujud kereta amalakan juga. Lamun masih hobinya katuju bagaul, laki-laki ke bini-bini kan sama aja. Maka orang awalnya hobinya bagaul, cagar anak mong, cagar merotek ke bang. Nya apabila nya bakawa mesti bapander ya kan. Nah ini namanya. Maka tawakalnya kada bisa pondasi, dikhawatirkan mati kada beriman, ini bahayanya tahu Pak. Wadatu hiyanil mubtadi'ah fihi mazkurun fi ilmil kalam. Adapun menolak jalan-jalannya ahli bid'ah nang 72 golongan itu nang sasat padanya orang awam ini adalah sudah disebut di ilmu kalam. Artinya di ilmu sifat 20 nang badalil di situ terdapat cara-cara kita menolak pendapat-pendapat bid'ah di dalam sifat 20. Jadi sifat 20 nang bid'ah itu ditolak oleh ilmu tauhid nang badalil. Apabila kita bisi ilmu tauhid nang badalil, insyaallah selamat daripada tauhid bid'ah. Nang dikhawatirkan di Indonesia ini akan timbul kitab atau buku tauhid bid'ah. Nang Tuhan batangan, Tuhan babatis. Ini nang kita khawatirkan. Tapi kalau sudah berataan mempunyai tauhid ini, walau nang Tuhan kematian, kada akan berubah. Sudah tahu wah ini bid'ah ini. Kalau Tuhan bertangan ini bid'ah, Tuhan berbatis bid'ah ini. Apalagi Tuhan berikong, unda ya Tuhan sudah, Tuhan ya unda. Sebab kemarinnya 99, angka 100 unda. Unda lah, angka 100 unda. Unda ini hidup mencukupi. Artinya 99 kan kada cukup, unda mencukupi. Jabatnya unda ini ya Tuhan, makin dia sasat bebenaran. Tujuannya kata itu hendak menjadi jagawan, hendak jadi tukang tangguh, baca tangguhan, baca tambahan, itu aja. Ada lain itu aja, jangan duit aja. Ada lain, sasat pulang ya kebujur. Tujuh nang sasat tahukah? Nang 72 ini menurut orang nang kasat pecahnya banyak pulang. Jadi namun kita ini kada mahir dana sifat 20 nang bajadil kada mahir, pasti terumpat Pak Haji lawan orang sasat itu. Pasti sudah itu. Wajah ini keluaran bandar sudah. Nang sasat-sasatnya keluaran sudah. Bukan hanya di desa aja sampai ke kota wani masuk sudah ilmu nang sasat ini. Padahal sudah Masya Allah
Habib Usman Batawi itu menuliskan bahasanya bahasa Indonesia supaya mudah dibaca orang awam. Lamun huruf Arab buk sanusia ngalih itu pun buk sanusia dimaknai makna bagantung pulang supaya orang nang anu nyaman. Tapi nangaran hobinya orang awam nih ketika tujuh faknya itu inya ketujuh faknya nang langsung aja naik ke atas langsung jadi Allah Ta'ala. Pada mau berkiti kada mau mundak naik ke situ kasih sitian atau ada tangga naik situ dulu sekali ke atas ngapa nang rabit tapi kangen nang rabit diturang bertangga dari 1 ke 2 ke 3 ke 4 baring bertingkat-tingkat diturang itu. Alhamdulillah pun babinian hari Sabtu tadi bulik-bulik ujud ketia ujud juga kada sing dulakan penanya kada sing dulakan jalannya mengamalkan supaya tawa ingat lawan Tuhan banyak lawan Tuhan itu berhubungan yaitu dengan tadi menyendiri dan banyak berdiam. Menyendiri nyata aja berdiam sudah ya tak. Kalau kita bergaul sewaktu-waktu, nah ini yang menjaga muntung, jangan berkandar, kecuali perlu. Badi takuni orang, jawab sebatik. Al jawab ala qadris soal. Khairul kalam maqal wadah. Maqal wadah. Tapi nafsu kada rami benar, menolak berdiaman, kada rami nafsu itu hendak mengobrol atau juga nanya. Nah ini bahayanya orang awam ini. Sudah awam sudah, ya tak? Kada terpikir pulang nang bahwasanya mati nih cagarnya, mati kafir cagarnya. Waqad dzakarna fi kitab al-iqtisad fil i'tiqad al-qadar al-muhimma minhu. Wa amma salisu adapun tauhid yang ketiga yaitu tauhid nang muqarrabin, ya kan? Tauhid muqarrabin. Bahwa allazi yubna alaihi tawakkul. Inilah tauhid yang bisa dibikin pondasinya tawakal. Mujarrad tauhid bil i'tiqad la yurisu halat tawakkul. Karena semata-mata tauhid i'tiqad yaitu tauhid orang awam tadi itu tidak mengakibatkan akan tawakal, tidak menimbulkan warisan tawakal. Paham tak? Jadi orang awam ini jalannya sekali lagi dibulutina nang wajib dikerja, nang sunat banyak-banyak, terutama bersedekah bangun tengah malam beribadat, niatnya jangan hendak masuk surga takutan neraka, apalagi hendak dapat keduniaan macam-macam yang di sini dicium orang tangan sebagainya. Ada ustaz jangan hendak neraka itu. Anak duduk di kursi kata ustaz banyak aja kursi di rumah sudah. Bahayanya nanti kada beriman tahu tak? Awam nah ini nang dikasianakan benar, dikasianakan benar. Kalau bahari kisahnya orang bahari tajal baelangan malam itu nah amunnya pindah jauh ulah nang dielang kita bamalam sampai jadi nang baelang bamalam ni membawa kena pisang ke gumbili kah gasan papuluran malam lah bawa upilon gula apaan bebungkus. Jadi sama mbahnya tuntung sembahyang isya sambil menghadang kalat mata cucu dibawa. Lalu cucu ini dipadakan lah ini nah kailih nyawa ini marina nyawa dicuurakan lah
Ya kan mulai di Karaton dibawa ke Tunggulirang supaya tahu. Nah, nang di Tunggulirang tahun ini pernah pecucuan. Nah ini pernah kemana? Karena ini tahun ini kaiku pernahnya, ini malinaku pernahnya. Nang di Pember mulai istata sampai kalat mata kada lain daripada wujud idam bako muhalafah. Itu jangan di Pember. Nang beelang ada bahan, nang dielangi ada bahan. Lalu cucuk kayak lamun nang dielangi ada bahan tauhid, nang beelang kada ada dimakan apa kada cucuk, kada muka bapak, kada hal kada cucuk. Ini anak bukan tauhid, nah ini bukan duit, kada cucuk sudah. Lain. Ini bukan masalah ibadah, ini bukan masalah pangkat, kada cucuk sudah. Kada sampuk. Orang-orang hari itu nang ini tauhid, banyak terdapat lalu asik saja lalu, jangan sampai bertengkook ayam peribasanya, nang dibicarakan ujug saja, matinya hari Jumat, karena basyahadat, berataan itu, yang babiniannya kada hancur dalam kubur, umanya guru dari ini kada hancur dalam kubur berapa tahun sudah mati, kada hancur dalam kubur umanya udari, kada hancur dalam kubur. Ada nang wani mengacak batis ini nang dikacak ulang batis julak sana. Kalau orang bahari itu apabila ada yang lawan kula takula tu alim bapan berduaan kena empat mata masalah tauhid. Itu tak. Apabila kada hancur di kubur berarti kada disiksa, ya kalau kada disiksa dalam kubur. Kenapa jadi kan disiksa? Tuhan sayang. Amun orang sayang maulah menyakiti. Orang udah sayang mau menyakiti. Kada mau pian aja talon ayam sayang mau kapian melapari. Kada hakon ayam pian lapar. Amun pian sayang lawan ayam limba asar pian lepak. Kadinya pang dikukur dulu. Nah, banyak ada situ yang kadada umma mencari ini. Nah, cuk, minanto cari mana si purintik? Si purintik. Sekalinya si purintik datang, si purintik nih pincang batis bekas dipasang kalungura. Nah, datang mencari anjana macam-macam lontan tapali diwadaki si purintik ya deh. Diberi makan suruh pasti masukkan dalam kurungan. Gampangan dikunci pulang kurungannya, disuruh pulang angsa jaga, angsa disuruh jaga di luar, ada maling angsa daur, nah lu turun aja tumbak, maka tumbak nang karena itu tombang, nang menyakana pipi nih ada lagi aja maling alat lain ya. Dari sayangnya itu karena asar itu sudah jagar malam disuruh jangan keluar rumah lagi. Ini wal asri sudah berapa tahun turun ayatnya, kenapa kita masih ketujuh keluar rumah? Lawan ayam aja kita kalah sudah. Ayam apabila asar berpikir anak di dalam rumahnya, katanya kalau bakal keluar lagi, ayam ya sudah. Ini manusia masih ketujuh reno sak geno. Dalam kitab disebutkan zaman Sufyan Tsauri, uzlah itu wajibat anu halal itu halal uzlah di zaman Sufyan Tsauri. Ujar Imam Ghazali di zaman unda ini wajibat wa faradat. Di zaman kita kenapa? Nang memakainya ini nang memakainya lalu gorib jadinya. Orang nang memakai itu gorib jadinya. Badal Islam goriban la yasaudu goriban kama bada. Minhajul Abidin dibaca terus saban tahun bacakan pulang jam. Muyak bacakan dari pakai juga ya kalau. Mana sudah boleh-boleh kereh, ada meminta ongkosnya kada juga cuma. Mana ada pulang tujuan lain, efeknya ada efek sampingnya juga pulang. Yang penting pakainya orang bahari
baucap limbah ditutup disalake. Mbahnya ditutup tak disalake, artinya limbahnya dituntut dipakai. Itu orang bahari tutup salake ya. Artinya tuntut pakai. Kada hancur dalam kubur. Nih umahnya udari. Napa amalan sidin, napa ilmu sidin, lamun sampat mah ambil nih, kada hancur jadi kubur nih, munya sampat. Kada mungkin kada sampat benang siang malam yang umah berdapat ya kalau nang umahnya pulang sampat pulang. Kalau berdapatkan abahnya Abdullah Ujud, nah siang malam yang dipanggil Ujud aja sampai Abdullah Ujud tetel Abdullah Ujud saja dipanggil siang malam. Ada lagi tetel yang kedua Abdullah Akam, karena sidin itu membesmi kisah orang batu bang Akam. Madakan hukumnya sampai baulah risalatul tam fi mas'alatil akam. Di dalam kitab sidin itu lupa luang Tuhan kafir ya kada. Ya kalau kitab karangan kain ini lupa luang Tuhan itu kafir. Tahu kan? Jadi anak sidin ya umahnya ini, anak sidin ya umahnya sonang searahnya atau jannah mesti diturunkan ke anak. Sebabnya kan ku anfusakum wa ahlikum, penting anak ini mesti sebagai apa? Ujar orang wahiman apa? Terasi penerus. Oh terasi itu acan lah. Gerasi, ya, gerasi penerus. Lamun anaknya ini kada tapi mau bapak kawan abahnya macam apa hendak belajar, katuju bakal awalan. Lamun nyalon abahnya aja bakawal, tentunya dapat pan abahnya. Ya kada? Nah. Abdullah Ujud, Abdullah Akam, gelar. Ada Abdullah Salawat, guru salawat. Ada juga Abdullah juga ngarang. Abah sana pas berdua, tanam dula, kaya nang dula, julak yang nyambat ya Allah. Nah, tanam dula hati nyambat. Nah, kenapa? Salawat aja yang tujuannya salawat sampai digelar guru salawat. Abdullah Salawat. Nang kita khawatirkan kita ini bagalar anang jalawat. Ada awak kisah iwak lain daripada jalawat, takin jalawat sangat. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nasib diri martabat awam ada sing naika, umur sudah 60 tetap aja martabatnya awam. Kada kawan naik kamu korrabi, buktinya ibadat yang sunat oleh ngeluarkan duit tapi mau tengah malam bangun batu tumbak kami mengamihi. Wiritan sudah diatur, sanad ijazahnya sampai terus, Quran sampai ke Allah Ta'ala, zikir sampai ke Nabi, macam-macam kalau dipakai. Salawat walail sudah, istighfar antara dibaca tengah malam, Hasanul Basri sudah, istighfar kabir sudah, salawat kabir sudah, doa supaya untuk anak buah sudah, doa untuk witan sudah dituliskan dibagi, supaya sugi, supaya selamat, supaya macam-macam sudah. Napa yaitu tawassul saman madani. Kalau dibaca juga di manakah anaknya? Mbah dimulai dilanggar baca hanya banyak ampih berataan ampih. Amun mah hajat akan diuruk semunyaannya wirid itu diuruk berataan.
Kataruan nyaman andika sekali gitu mau urut tutup itu masing-masing salongan-salongan sudah tahu aja malla lahu wirid bahwa girid siapa kalau ada wirid monyet kawalan baca wirid menpetuju bakal kawanan muntungnya sebutin itu juga menhandak di bawah bacaan ya itu juga di bawah pandang itu juga uja arwah julak apabila nyawa galuh-galuh melajari sabtuna pamender matinya kena tanganga ya arwah julak tanganga matinya kena kesian arwah julak melajari bini kita anak kita minantu kita nang binian saban sabtu melajari sedih sambil batu mukat jadi mendatangi okon aja peraya pulang pada babayar ya Allah kasihan musim hujan dia kirakan pulang 5 pas supaya jangan kehujanan anak buah kita yang biniannya jangan kehujanan diulakan sidin karpal nukar duitnya duit sidin pulang nang memasang karpal betengah malaman diberi makan diminum makan duitnya duit sidin juga pulang ada gampang banyak sudah sidin mati serongonan pas serongonan sudah kasihan padahal tuhuk benar melajari orang sekali nyepak dalam kubur serongonan jadi itu satu papadah lonong lain-lain nabi hatinya bahwa hubungan manusia apabila kita matinya kadang berjua namun Allah Ta'ala wa huwa ma'akum ainama kuntum jadi lebih afdal Tuhan daripada wallahu khairun wa abqa cuma ngaran Nabi madahkan juga sudah di akhir zaman karena yuhibbunal khalqa wa yansawna khaliqa akhir zaman karena manusia ini banyak katuju lawan makhluk lawan Tuhan tetapi katuju lagi Quran sudah diberi ijazahnya dalail diberi ijazah istighfar Hasan Basri sudah juga doa untuk anak buah sudah doa untuk witan sudah sholawat sudah yang lain ada dalail ada ya kan tarekat supaya jangan sampai keumpat-umpat yang macam-macam itu sudah juga disampaikan ya kan Samaniyah, Aidarusiyah, Idrisiyah sudah disampaikan supaya jangan umpat lawan orang artinya apa duitiyah sudah juga kada tahu juga tahunya ke tahun ini dimulai lah ini kan langgarnya gondol sudah mulai ya misalnya bulan puasa ini mulai malam pertama bulan puasa jam 2 sembahyang hajat dan sembahyang taubat sembahyang tasbih di sini nya ganda sudah lawangnya anggarannya muat aja orang sekumpulan bulan muat aja insyaallah lalakiannya aja tapi nya opiniannya ke 24 kalau anak sejodoh muat terlalu juga kalau anggar sejodoh dalam kelambu aja kain anaknya sejodoh kalau sudah menjadi tingkatkan itu ya alih ngarannya dinyatakan masjid jami boleh baik itikaf di sini ya kalau khutbahnya bahasa Arab ayatnya suratul Jum'ah wal Munafiqun pas masa zaman Nabi jadi bujur-bujur sunnah wal jamaah sebagai tanda la tazalu taibatun ummati zahir alal haqq nita jangan ahlu sunnah topengnya aja
falnadhkur minhu al-qabra alladhi yartabitu tawakkulu bihi duna tafsiri alladhi la yahtamilu amsal hadzal kitab. Maka kami ingin menyebutkan sebahagian daripadanya daripada tauhid yang ketiga akan kadar yang berhubungan tawakal dengan dia. Tiada sekali-kali merinci. Apabila dirinci kada sanggup kitab ihya ini. Artinya kebanyakan tulisannya. Jadi yang pentingnya aja nang dipandang akan datangnya yang penting. Nah, dari sinilah bisa dapat dibangun tawakal. Wa hasiluhu ayyang kasifalaka anan la fa'ila illallahu ta'ala. Keringkasannya aja bahwasanya sudah jelas di dalam hati kita bahwa tidak ada seorang yang sanggup berulah-ulah hanya zat Allah Ta'ala sahaja. Itu dulu mesti terbuka di hati dulu. Mesti terbuka di hati kita bahwasanya yang berbuat itu Allah saja. Nang lainnya samunyaan seakan-akan mampus. Tiap-tiap mampus kada daya upaya. Oleh sebab itu mengenal Allah Ta'ala itu atas 3 daripada jalan. Man arafa nafsa faqad arafa. Siapa mengenal dirinya maka kenal akan Tuhannya. Maka mengenal diri itu dengan 3 jalan, tidak ada 4-nya. Jalan pertama mengenal asal kejadian diri. Jalan kedua mengenal bahwasanya diri kita tidak mempunyai sifat qudrat, iradat, ilmu hayat sama basar salam. Jalan ketiga yaitu bahwa kita melamaskan diri kita di dalam ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lain dari 3 jalan tidak ada. Jalan yang paling kuat dan sempurna, cepat dan selamat yaitu yang pertama tadi, yaitu mengenal asal mula-mula kejadian diri kita itu dari apa unsurnya. Itulah sekadar nang kawa dipander. Untuk penerusan tender ini tuntutlah kepada nang ahlinya, nang bujur-bujur, jangan sampai nang kesalahan. Untuk mencapai pengenalan dengan yakin bahwa yang berbuat itu Allah, coba hinak nang masuk keluar ini, tatkala inya masukkan terus-terusan guru dari hinak pian tarik terus kada kawa. Nah, guru ayah tarik hinak terus keluar. Cara mengamalkannya ini adalah di waktu hendak guring. Sesudah selesai bacaan, lalu kita itu masuk di hinak kita tadi. Kita memandang bahwa masuk hinak ini adalah gawian Allah, keluarnya pun gawian Allah, sampai hilang pengingat kita yaitu tuhu atau naum atau rugut atau guring. Nah ini apalagi lah kita ini gawian guring aja pas benar. Ma'amalakannya sudah pas benar guring aja sudah. Rampang guring ini ayah sudah pas benar. Jelas sudah kan? Kalau jelas makan godoh ya dulu. Bisa kelaparan tak jadi kita paham tak? Ini supaya inkisyaf tauhidul af'al. Wa anna kulla mawjudin min khalqin wa rizqin wa ata'in wa man'in wa hayatin wa mautin
wa ginan wa faqrin ila ghairi dzalika mimma yanṭaliqu alaihi ismun fal munfaridu bi ibda'ihi wa ihtira'ihi huwa Allahu azza wa jalla la syarika lahu fihi. Dan bahwasanya setiap yang diadakan daripada makhluk dan rizki dan barian dan kadabarian, ya kan? Barian dan kadabarian, artinya barian lawan kadabarian. Tahu kalau kadabarian? Kadabarian artinya barian dan kadabarian, hidup dan mampus, badui atau kalau badui sampai kepada nama apa aja habis ya. Itu asal ada ngarannya aja, ya kan? Apa aja ngarannya, ya kan? Garap, diam, guring, bangun, sehat, garing, ya kan? Semuanya itu falamun faridu bi ibda'ihi wa falahi huwa Allah azza wa jalla sakalahu fihi. Nama ulahnya itu dengan tiada misal terdahulu, hanya sendiri Allah subhanahu wa ta'ala aja, tidak ada nama umpatinya. Itu ya nih. Jadi limbahnya datang, duit siapa yang bari? Tuhan, ya kan? Emaknya mengunjun lapas, siapa yang kalian bari? Yang kalian bari siapa? Tuhan. Mbahnya bak mengunjun dapat kalau dasar ilasannya gitu dari nyawa harap benar ilasan mengharap menyebak lapas. Kalau awalnya juga kegonolan ujarnya hikamnya. Jadi pada batuhan Allah Ta'ala lagi, batuhan ilasan lawan batuhan kawal. Bakba ujung mohon. Kalau undanang di Selotender jadi payu, bak kada payu, ngapa nyawa perang hutan ujar. Nah, samanya disandarakan kepada semakhluk ini, padahal makhluk ini kada berdaya upah, ya maka di situ orang awam ini pendernya disabab, inya itu jangan sabab aja kada kawa kamu sabik kada kawa. Memang akalnya ingin situ juga. Amun yang siang malam mereka membaca sifat 20 macam apa? Hendak Tuhan buka hati. Yang dimutalahi di rumah itu indahnya baris, bini dilajari baris, anak dilajari baris juga, baris tengah, baris permulaan, baris kehabisan. Jadi lalu berpegang kepada sahabat saja. Mbahnya hujan hari sakit kepala. Tensi darah normal aja. Kenapa? Hujan tadi. Kada kawal lagi berjualan, kada kawal jajah. Lo sakit kepala di mapa, undang balik makan anak buah. Hari hujan kada kawal jajah. Amin. Banyak harinya panas ya nah. Bah atuh lagi. Wani berutang berduhulu. Sebab hari ini berjual gula gaib payu. Yo, ya ae kapan kali. Artinya gula gaib dapat magelik. Bapegang kepada akhir dan usaha. Kada bapegang kepada fa'il hakiki yaitu Allah Subhanahu wa taala. Padahal usaha itu artinya kada memberi bakas sekali. Kada bisa maulah, kada bisa merusak, kada bisa mengadakan, kada bisa meniadakan, kada bisa memberi, kada bisa menarik. Kada bisa menghidupi, kada bisa mematikan. Tapi orang-orang awam tadi hobinya maksiat. Nah itu, beribadat pengoleh.
lalu tauhidnya ingin berpegang kepada sabab. Nah ini maka banyak benar ini umum pengurangnya banyak benar. Kalau ngurusin halim nyambat orang awam ini kelas kambing, ngurusin halim kan nyambat kelas kambing. Kambing tuh ada apa? Bisa langsung sunyi berdaur aja datang punya meme aja. Kelas kambing di sini.